on va mixer. Est-ce que vous avez ouvert là? Je crois que c'est fini là, le merguez là. Qu'est-ce qu'il y a, ma belle? Tu peux pas jouer avec de l'eau. C'est mouillé! Oh là là! Hey, faut pas jouer de l'eau quand même.
Les concours de beauté, c'est guerrière. Oh, non, c'est une Princesse rebelle. C'est des choses. assez solide pour l'écran. Oui, non, mais il l'est. Tu sais faire la guerre. Oui, parce qu'il y a le Tu sais moteur. détruire la planète. C'est un truc, tu sais, qui... Déjà, faut savoir que les championnats de France, Non, mais ça, par contre, toi, TikTok, YouTube, hein. ouais, juste Facebook. Ah si, t'es sur Facebook déjà. C'est automatique. Hein. Le cochon de gare. La bergerie Godard. Putain, on a la ferme. Tu vois, on a la ferme Godard. C'est ça qu'on devrait ouvrir, la ferme. La ferme Godard sur Facebook. Moi, je trouve que ça lui va bien. Oui, il aime bien. Ça va, il est bien. Si moi je le veux, ça me fait moi que ça fait GPS. Oh non, c'est Allez, vas-y, moi je te prends. trop facile, trop facile. Ça connaît bien sur ton... Qui danse? On tient là, je prends n'importe qui. Dans le 10. Moi, dans le 10.
Non, ça c'est le... Ça c'est le chevreau. Mouton, c'est... Le chevreau alors, il fait pas mal. Ah oui. Ouais, la poule? Ah oui, il fait bien la poule. Oh là là, faire bien, hein? Il a grandi dans une ferme. La vache par contre je manque un peu de coffre, c'est comme le cochon. Quand je l'ai trouvé mignon. Tu vas aller au Got Talent là, au français. Ah? Tu as vu, oui. Je manque Oui, de- au Got Talent, c'est bien ça, hein? Mais non, le cochon. Talent d'écrit. Tu veux faire la licorne? T'as vu, c'est les tontons. Qu'est-ce que j'ai dit à toi, chérie? C'est ton tonton, hein? Ah ben fais comme ça. Elle fait glou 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 aussi. Non monsieur. Quoi? Oh la pigeon. Ah, le Jack. Ma fille est déjà devant pour qu'elle Gâteau. Non, on va au gâteau, un gâteau.